Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртиысь вань сюресъёсты тупатъян понна 50 миллиард манет коньдон кулэ. Кун Кенешлэн сессияз таӵе лыдпусэз шараяз Элькунлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Со Элькун кивалтэтлэн кылем аре ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Пыр-почгес Светлана Пикулевалэн ивортоназ. Сюресъёсты тупатъян — Удмуртиысь кивалтӥсьёс азе пуктэм валтӥсез ужпум. Матысь аръёсы элькунмес та ласянь Россиысь тужгес усто 10 улосъёс пӧлы пыртоно. Со понна, валамон, трос коньдон кулэ. Но со коньдонэз лыдъяны но быгатоно, шуиз Александр Соловьёв. Сюресъёс везде, и по Ижевску но, и город Можгаын тани, например, милям, да, и гуртъёсын но почти что уг лэсьтӥсько. Ну, мае лэсьтоно, наверно, туж трос юан качествоез вылэ. Лэсьтыны лэсьто, куддыръя но солэн качествоез ӧвӧл. Вуосын тырмем гопъёсты асфальтэн ворсан — со бюджетысь уксёез тустас карон. Соин ик огшоры адямилы но луонлык сётоно коньдон кутонэз чакласа возьыны, пусъё депутатъёс. Ёрос бюджетъёсын но со ӧвӧл ай пока, весь вань уксё уг усьтӥськы, адӟыны уг лу. И республиканской бюджетамы но тоже со проблема вань. Удмуртия азьын сылӥсь эшшо одӥгез бадӟымез ужпум — со элькунлэн пунэмъёсыз. Али соослэн быдӟалазы бюджетлэн ӝыны люкетэзлэсь уногес луэ. Депутатъёс югдурез ӟеч тодо. Сое тупатон понна кивалтэтлэсь ӝегатскытэк кутэм ужрадъёссэ возьмало. Кулэ вал ватсаны уждун и медицинаын но, и образованиын но, и, конечно, кредитъёсты басьтытэк, конечно, уг лу, и садикъёсты пуктыны всё равно кулэ кредитъёс, конечно, что бадӟымгес, почти 29 миллиард, со трос, наверно. И та бордысен, наверно, кулэ ужаны. Удмуртиез азинтонъя стратегиез выльдоно, нош матысь аръёслы выль программа юнматоно, йылпумъяз докладзэ элькунлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь. Та ужкагазъёс улонлэсь ӟечлыксэ шӧдскымон ӝутыны юрттозы. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сессиын ик парламентлэн тӧроез Владимир Невоструев депутатъёслы Крымын шутэтскыны дэмлаз. Али ик шаерысь турфирмаос выль Россия улосысь пӧртэм интыосаз шутэтскыны ӵекто. Со Судак, Ялта, Севастополь, Алушта. Удмуртия вӧзын интыяськем аэропортъёсысь Крымозь нуналлы быдэ 14 рейсъёс радъямын. Кун кивалтэтын вераськон мынэ билет дунъёсты ичиомытон сярысь. Соин ӵош малпаськыны кулэ кунгож сьӧры потыны лэзись паспортъёс сярысь но. Вуоно арын ни Россия СНГ-е пырись куд-ог кунъёсъя нимысьтыз радлык кутыны малпа. Тодады вайтом, али загранпаспортъёстэк потыны луэ Абхазие, Белоруссие, Казахстанэ, Киргизие, Таджикистанэ, Украинае но Лымшор Осетие. Выльдӥськонъёс Таможенной союзэ пырись кунъёс Белоруссия но Казахстан вылын уз шӧдӥське, шуизы миграционной службая кун управлениын. Абхазия но Осетия СНГ-е уг пыро, озьы бере, загранпаспортъёсъя ужан радлык воштӥськоз Киргизиен, Таджикистанэн но Украинаен. Нимысьтыз саклык мерлык удысын тыршисьёслэн уждунзылы. Таӵе куронэн вазиськиз элькун кивалтэтлы Удмуртилэн тӧроезлэсь ужъёссэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Александр Соловьёвлэн чакламезъя, уждунэз йылэтыса, Удмуртие мукет улосъёсысь ӧнерчиосты но кыскыны луысал. Туннэ уждунлэн быдӟалаезъя Удмуртия Россиын 55-тӥ интыын. Соловьёв пусйиз, 13 ар ӵоже Удмуртиысь 34 сюрс адями мукет интые улыны кошкиз. Таӵе югдурез воштыны кулэ, шуиз Соловьёв. Балезиноысь Глазкарозь табере автобусэн гинэ мыныны луэ. Та нуналъёсысен Балезино — Киров электричка ветлэмысь дугдӥз. Горький чугун сюрес огазеяськонлэн кивалтэтэз таӵе пуктэтэз одӥг муген герӟа. Та транспортэн ӧжыт калык ветлэ. Балезино — Киров электричкаез кулэстэмез ас вылазы нырысь ик студентъёс шӧдӥзы. Котькуд нунал поездэн Глазкаре трос дышетскисьёс ветло вал. Табере Балезиноысь ватсаса автобусъёс лэземын. Соос часлы кык пол ветлозы. Но ужпум мукетыз бордын. Билет но кык поллы дуногес усёз. Та выллем оптимизация асьме элькунамы гинэ ортчытэмын ӧй вал. Россиын туннэ нуналлы 50 маршрутъёс ворсамын. Ижкарын берло арня ӵоже выльысь будӥз бензинлэн дуныз. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, тужгес но трослы йылӥз АИ-80 маркаем бензин. Литрез понна 56 коньылы уногес, яке 28 манет но 88 копейка тыроно луоз. 92 маркаем бензинлэн дуныз йылӥз 34 коньылы, табере со 29 манет но 93 копейка сылэ. АИ-95 бензин ӵектозы 32 манет но 98 коньыен. Со 33 копейкалы йылӥз. Соин ӵош дунтэмаз дизтопливо, али сое басьтыны луоз 33 манет но 23 коньыен. Азьвыл арняен ӵошатыса, 39 копейкалы дунтэмгес. Культура удысысь иворен азьланьтом. «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь кырӟасьлы Павел Васильевлы Удмуртиысь калык артист ним сётэмын. Павел Васильев «Шулдыр ӝыт» ансамбльын ньылетӥез Удмуртиысь калык артист луиз. Сыӵе дано ним нулло ни Анна Плотникова, Геннадий Ганьков. Галина Платоновалы нош азьвылгес Россиысь сӥё-дано артист инлык сётэмын. Туннэ коллективын оглом 10 артистъёс пырисько. «Шулдыр ӝыт» Удмуртиысь огез тужгес но тодмоез, кема аръёс ӵоже ужась коллектив луэ. Лулчеберет удысын ужасьёслэн ӧнер нуналзы азьын Ижкарын тужгес устооссэ библиотекарьёсты пусйизы. Нылпи искусствоосъя 12-тӥ номеро школаын библиоинноваци ӵошатсконлы йылпумъянъёс лэсьтэмын вал. Конкурс туэ сизьыметӥзэ радъяськиз ни. Ӵошатсконэ вуэм 30 ужъёс пӧлысь дунъясьёс 13 тужгес устооссэ быръизы. Проектъёс пӧртэмесь, котькудӥз соос пӧлысь библиотекалэсь ужзэ азинтонлы сӥземын. Туннэ нуналлы лыдӟиськонниос пӧлын трос ужпумъёс пуктэмын. Ужазы туала технологиосты кутон, электрон книгаосты дасян, нылпиосын, егитъёсын, быдэ вуэмъёсын трос пӧртэм ужрадъёс радъян. Ваньмыз лыдӟисьёсты кыскон понна. Та ужпумъёсты азязы Ижкарысь 25-тӥ номеро библиотекаын ужасьёс но пукто. Туэ соос Кузебай Гердлы сӥзем проектэнызы вормисе потӥзы. Герд лыдӟиськонъёс ортчытъяськомы котькуд аре. Кылем арын со ортчиз милям Кузебай Гердлы 115 ар тырмонэзлы. Али асьмелэн, кызьы ӟуч сямен шуыса, век интернета. И соин ик библиотекае лыдӟиськыны пиналъёс, шуыны луоз, ӧжытгес лыкто. Но со понна ужаны кулэ, пиналъёс мед лыктозы шуыса. Туннэ Удмуртиын бадӟым ӵошатсконъёс усьтӥськозы. Шаерамы вуэмын ни ляб кылӥсь но кылӥсьтэм спортсменъёс. Туннэ соос чекери логъетын сноубордэн нискыланы быгатэмзэс возьматозы. Та ӵошатсконъёс одӥг ласянь тол сезонлы йылпумъян, мукет ласянь вуоно Паралимпиадалы нырысетӥ быръёнъёс. Удмуртилэсь данзэ утёзы Сарапулысь Евгений Андрусь, Кирилл Алексеев но Равиль Рашитов. Сборнойлэн тренерез Сергей Бородин. Чакланъёсъя, Россия чемпионатэ 93 улосъёсысь 90 котыр сӧсыр спортсменъёс пыриськозы. Нош толон Ижкарын суй-пыдзыя сӧсыр спортсменъёс пӧлын куасэн бызьылонъя но биатлонъя Россилэн чемпионатэз но первенствоез кутскизы. Отчы 18 улосвылъёсысь 160 адями пыриське. Пӧлазы Сочиын Паралимпи шудонъёсын вормисьёс но медальёс утисьёс. Спринт амалын ӵошатсконъёсты учкыны вуылӥз Майя Бывальцева. Суй-пыдзыя сӧсыр муртъёслэн Россия ӵошатсконъёсазы та мында спортсменъёс ноку но ӧз люкаськылэ на. Дуннелэн кубоказ но ӵемысь ӧжытгес атлетъёс пырисько, вера куасэн бызьылонъя но биатлонъя Россилэн сборноезлэн валтӥсь тренерез Ирина Громова. Зэмзэ но, татын пуксьыса куасэн бызьылӥсьёс гинэ 36 кузя. Соос пӧлын Кияса ёросысь Кучоз гуртысь Ольга Верхотина. Та ӵошатсконъёс со понна нырысетӥосыз, учкыныгес лыктӥ, шуэ. Тренировка, конечно, воксё ӧжыт дак. Соин ик тоже моя вал. Ну ничего. А главное участие. Финише вуи. Не сошла. Усьыса но, но вуи. Валамон, кутскись спортсменъёс синмаськыса учко дунневыл ӵошатсконъёсы, Паралимпиадаосы пыриськисьёс шоры. Соос пӧлын Владимир Кононов. Но Ижкарысь сюресъёс соослы но капчиен уг сётӥсько. Тоже секыт трасса. Сочиын вроде милям одӥг гинэ ик подъём вал кадь, татын та кык. Ужан кулэ. Удмуртиысь спортсменъёс спринтын медальтэк ӧз кыле. Зарни утӥз кык пол Паралимпи чемпион Владислав Лекомцев. Майя Бывальцева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Выльёсыныз тодматом ӝытазе ни, 18 час 30 минутэ. Нуналды чебер мед луоз, пумиськытозь.